mak datua mak balik mo imbau. Tapi sungguh pun nama nombo imbau sipai jubana atis sagalo silang sa pagkakarakko ng ijuang. Pende takahimbo nambo cakko jolak. Baru pwede ambukin. Didulang sa dulang lay panulang ameh rang di bangko diulang sa kalilay paulang kato ng bacako. Alah kato ng bacako. Ko tentang lakwang kabatinjaw umpamu kalam ng kabasigi. Ko ibare kunta akan iyo labas sudwi lawih nyo alaba tapi. Nung kaduo tentang sambah jurin yang tanah. Mah labuliah pulo keranda. Baru pwede ambukin. Laba pucuk baka cambah gere bagere daun ubi laba tukuk laba tambah kini lalai lo gelang padura tadi tentang sukulit merah kini tentang sukulit putih tadi tentang sambah kini latibo pihak keperusiria maru pue diambo tentang itu mulai selangkah dari rumah setapiak turun dari tangguh malam puah labuh nem panjang nomba jalan minyak mama masuk karanah kampuan aku membawa kampie nomba tiap kok tentang kampie nomba tiap bukan berisi ameh jopera indak pulau pitih nomba bilang bukan pulau kain nomba lepe jika ameh jopera menentang susui pitih bali bilang menentang api kain bali pe menentang umur tapi de budi ko mana basawe antaro kito bali ketimbang mahalaju basobong katurang nung kuria ialah kendi nung merah ialah sagu nung bayi lo budi nung indah ialah baso bayak budi mah dek kami sakapue siriah indah baso sabatang rokok baru pwede ambo kini tentang kampie ng batit yang berisi siriah salangkoknya mangko kasanang dalam hati sajua dalam kiro-kiro makalah sirih ambo agak sakapue labih sakapue elok bana barasa do sampai kok sentiangnya iyo minta dibilai maa kurang minta itu buat lemah minta ditahu non sirih ambo koyo masak pinta buliah karandak balaku sekian benar itu lah sampai ke mudo ikut menengah kato ke mudo tadi iyo lah kato sebenarnya lah lurui rumah jalan nomor tempuh lapa kaji diulang saja dulu sampai kini kan iyo itu lah baru pode ke mudo tadi malah bapucuk baka cambah kiri bagire daun ubi laba tukuk laba tambah kini lalai no gilang perut tadi tentang sukulit merah kini tentang sukulit putih tadi tentang sambah kini lah tibu biak keperusinya marupo kepelumdo tentang mah mulai selangkah dari rumah setapit turun dari tangguh menampuh labuh nem panjang nomba jalan minyak mama masuk ke ranah kampungan aku membawa kampie batetnya kok tentang kampie batetnya bukan berisi ame jopera indak pulau pitih nomba bilang bukan pulau kain nomba lipe jika ame jopera menentang susui pitih babilang menentang api kain balipe menentang rumah tapi dek budi ko mana basawe antaro kita balik bertipa mahalaju basobo katorang nung kuria ialah kendi nung merah ialah sagu nung bayi ialah budi nung indah ialah baso bayak budi mah dek kepelmudo sa kapuisi dia indah baso sa batang upo baru po dek kepelmudo ini tentang kampian ng batik yang berisi siriah selangkoknya mengko kasanang dalam hati sajua dalam kiri siriah kepelmudo ko dimakan agak sekapue labih sekapue ilo bana barasa do sampai kok sentianga minta dibilai kurang minta itu buat lama minta tahu non siriah kepelmudo ko masak kan iyo baik tubuh baru po de ambo kepelmudo nek krano berasa ladang balain banyak tentu balain pulo takai artinya bana tetan supaya menyawa dinannya melo dina selesai nak tibo boleh data mah kabalai hari selasa membawa cita di balai menanti yang kemudian agak sebentar ambo menarik kartu yang pakai lah sampai mak baru po dia mak supaya menyawa dinannya melo dina selesai nak tibo boleh data mah kabalai hari selasa membawa cita di balai menanti ambo sebentar kabatari kartunya pakai kan iyo baik tubuhnya tadi baru po dia ambo mah ayam kuliah di balai kek di Bali nak sungai rotan ranca amak tari katonya pakai menanti yang boy penita kapal muda
Kamali perundang. Tadi kato berjanji, kini kato menapik. Ala guna berjanji untuk mencari golek dan segolek empomo picak dan selayang. Kini lah dapet golek dan segolek empomo picak dan selayang. Nombolek lah buliah digolekkan, nom picak lah buliah dilayangkan. Lah sayo kaji tanya. Banyak lah kini, kau tentang kato kama jawab, kedua orang jamu kemalikan, ketiga kandak kamagia. Lah dia 20 terapi, kebab 10 dek pemuda. Lah sampai mak. Baru puan mak tadi kato berjanji, kini kato menapi. Guna berjanji untuk mencari golek dan segolek empomo picak dan selayang. Kini lah dapet golek dan segolek empomo picak dan selayang. Kok golek lah buliah digolekkan, dan picak lah buliah dilayangkan. Lah sayo kaji tentang itu. Banyak lagi kini, kok tentang kato kau menjawab kedua orang yang berkemalikan ketiga kandak kemagia. Lah dia mak terapi ke bapulo diambu kan iyo betul bunyi tadi. Baru puan diambu mak. Hendak baca riba naro tanjong no babali empemu cantik no balik. Asal tarabi le ketumbuh biar kalatak ni. Walau di dalam basah bayak di puncak gunung hijau. Nanti ambo semarang tapek terima suku mat. Lah sampai ke Pemudo. Baru puan dek ke Pemudo hendak baca riba naro tanjong no babali empemu cantik no balik. Asal tarabi le ketumbuh biar kalatak ni. Walau di dalam basah bayak di puncak gunung hijau. Eka pemuda semarang tapek terima suku kan iyo betul banyak lah dia amboki. Ada nomor umi nomor suah tentang siriah kapal muda dan katanga. Ateh bana dilai andaknya kan iyo kasih nan datang sayang menanti. Siriah nan datang siriah pulau menanti. Baji kok dia. Jan kasiriah karakok pun tidur. Rokok sabatang bajawan pulau letak. Muji ku indak semua merah mau kue ku indak semua panjang. Manimbang ko inda sa mubare. Ibare balam diketiran sekutun lai sagayo ko inda. Kabapulo di pelumuduta. Tak sampai mak. Baru po dia mak adojo nomor mi nomor suah tentang siri hambo ng katanga. Muji ko inda semua merah mau kue ko inda semua panjang manimbang ko inda sa mubare. Ibare balam diketiran sekutun lai sagayo ko inda. Kabapulo dia bu kan iyo itu bunyi tadi. Baru puan dia ambu mak. Indak banadoh muji semua merah, indak pulau mau kue semua panjang. Bukan pulau manimbang semua balik. Mah tadang ngada buah nyembak purih kasih badoro kata pian. Santano kampuh batu dia beli mungkin kayu dirimbo mana buangkan. Langi dia ambil ke karate, lautan dia ambil ke tintanya, rantiang dirimbo dia ambil ke penanya. Cinto nalun tatulihkan. Jika cinto nang kadisabui mak, kasih sayang kadibaju. Santano nak takui badanku mati dipuntiang hati dikirimkan. Cuy itu bana dia dalam hati kanang kandung bana tu maba sampaikan alun kesanang hati mak dia. Sampai ke mudo. Jika menangah kato kapal mudo tadi dia ambuilah sanang dalam hati sajua. Banyaklah dia ambukin. Sebelum kandak kapal mudo mu agia, sebelum siriah kapal mudo mu masakan. Mah syayuh syalang tabang ikut tajomba jombai ju. Kada ruah bana hati kanelang. Raso ke tampak dulu. Kapal muda lampuk bana telapak tangan. Selalu jari nampak dulu. Yo kambo muda-mudian dulu batangan naik kapal muda supaya nak jaleh tajunnya yo mencueh. Lah sampai mak. Baru puo dia amak. Sabalun kanda ambo kabagi, sabalun pinta ambo pelakuan. Sabalun siri ambo kabamasa. Mah syayuh syalang tabang ikut tajomba jombai dulu. Kada ruah bana hati kanailang raso ke tampak dulu. Ambo lampuk banai telapak tangan selalu jari nampak. Kemudian bunyi batangan naik boleh nak jaleh tajunya yang mencuek. Sesuai bana ambo tentang itu tu mama. Supaya siang anak bari tarang nak bulan mah. Rancak mak ili-iliakan pulau batang bangoy. Kuliah nak tampak pulau dah buai mbak semua. Kapal muda rami balenyo pakandangan basaluak toke non datang membali teranak dinamukan ikut mahabana teranak kapal muda to leyo cukui pusa-pusani cuman de ambo ado nomor umi nomor uswa tentang masa Syria ado non 2 ado non 3
Tapi sepanjang adek nu pakai dari dulu sampai kini, masak ciri aku kan iyo adu. Yang pertama masak dimakan, kedua masak dipakai. Alih namukan masak dimakan. Basuluh matahari bagalanggang maturang banyak. Merahnya sampai ke bibir, cayu naik perukandang. Imago tinggal di rakon. Masak dimakan dinamukan. Bano masak dipakai. Alun takile ala bakalam bulan disangko 30. Alun dilihat laraso dimakan. Perasaan lah tibo dalam tubuh. Sabue mangkunya jadi, saukue mangku sesuai itu balik timbang. Masak juga dinamukan. Baru kue diambil. Kok tamasan salah satu di antara itu. Kaba apulo deh kepala mudu ba. Lah sampai mak. Baru po dia mak ado jo nomor mi nomor suah tentang masak Syriah. Ado non 2, ado non 3. Tapi sepanjang ada yang pakai dari dulu sampai kini masak Syriah ko kan iyo ado dulu. Nomor pertama masak dimakan, kedua masak dipakai. Namukan masak dimakan. Basuluh matahari bagalanggang maturamanya. Merahnya sampai ke bibir cahaya naik padukan yang lembago tinggal di rakuan masak dimakan dinamukan. Bahan masak dipakai. Alun takile ala kakalam bulan disangko 30. Alun dilihat laraso dimakan perasaan lah tibo dalam tubuh. Sabue mengko jadi saukue mengko sesuai kita balik batimba masak juga dinamukan. Baru pue dapat. Kok temasakan salah satu di antara itu kaba pulo diambo kan iyo itu bunyi tadi. Baru punya diambo mah. Indak bacari benar tanjong no babali umpamo cakir no balik. Pendek kato mah. Ba masak dia mak di siko diambo semarang tapek terima suko. Lah sampai pelmudo. Baru punya dek ke pelmudo indak bacari benar tanjong no babali umpamo cakir. Asa terabi dek ketumbuh biar talatak ni. Pendek kato, ba masak dia ambo di siku. Dek kepundo semarang tapek serimo suku kan iyo itu bunyi kan. Kini itulah kepala mudo. Kok menjajah durih kalawang mbak di banang. Kok terajalo ambo beko makan ciriah. Cari jo sampah ambo kota gamang. Sementara masak yo pakai siri kepala mudo. Lah sampai mah. Baru punya dia ambo. Dek kerana siriah ambo lah masak. Dia ambo ialah senang dalam hati saja dalam kira-kira. Kalau begitu serai undang sementara mak.